Hola a todos, he venido a Noruega. He venido a ver a mi amigo José Miguel, que se mudó hace un año porque es enfermero y está trabajando de enfermero en Bergen, un pueblito de Noruega súper mono, y me ha invitado a venir. Voy a buscarlo por el aeropuerto porque está de incógnito el chico este. ¡Míralo! ¡José Miguel! Ya estoy aquí con la mejor compañía. ¡Hola! Estamos juntos y hoy nos espera una ruta súper guay. De fiordos. De fiordos. Me ha venido a buscar al aeropuerto y me ha traído para desayunar una cosa noruega, que no sé cómo se llama. Bulet. ¡Está buenísimo! Estamos empacando las cosas porque nos vamos de ruta 2 días y dormiremos fuera en la montaña. ¿A qué sí? Sí. Venga, coge las cosas. Nos vamos. Hola. Hola, estamos en la cascada de Morkosfossen, de camino a Rosendal. Nos hemos bañado. Agua congelada del de hielo. Ahora tenemos el cuerpo con el efecto este de las cremas de Ahora fisioterapia. Hemos vuelto a nacer. Estamos en la cascada Sveindalfossen. José Miguel, estamos en un ferry. Nos vamos a Rosendal, Rosendal. Bonhusvannet. Eso. Un laguito. Bueno, ya estamos preparando el picnic a las 6 de la tarde. Bueno, nuestra grill ya está ardiendo y vamos a cocinar hamburguesas y salchichas veganas. Y luego este chico se ha currado un montón la compra y ha traído un montón de cosas noruegas. Vamos. ¿Dónde estaba esto? También papitas noruegas. ¿Y qué más noruego había? Ah, el chocolate ese. El chocolate. Ah, a ver esto. Esto que es cebolla. ¡Hala! ¡Qué bueno. Te lo has currado, ¿eh? Y nos ha hecho además... Bueno, me ha hecho una tortilla de patata. Que esté hecha, por favor. Colega ha traído Smash, es un chocolate típico de aquí de Noruega, así que vamos a probarlo porque me ha dicho grábalo. A ver su cara. Está bueno, pero sin más. Que sin más no puede comer varios. Practicando para Eurovisión. Es una diva valiente, poderosa. Bueno, son las 10:30 de la noche y está así de clareado y estamos buscando sitio para acampar. A ver, esa tienda, ¿cómo ha quedado? ¿Qué? Ha quedado súper bien, ¿no?
las 11:06, lo podéis ver en el reloj. No, si esto es la zona de Rosendal, estamos acampando en Mutsepanet. Mutsepanet. Ens n'anem a dormir. Bona nit. Bona nit. Merci. Molt bé, merci. Buenos días, mundo. No, it comes quick and then it never fades away. 7 euros. 7 euros. Este café. Yo le he dicho que Noruega era cara, pero no se lo creía. 7 euros. You showed me I should stop and I ignored it. Oh, I swore to God you'd be important. There's blisters on my feet. I ran right through my shoes. El hielo crujiendo, el aire y el frío. Y este chico, mira, en manga corta y pantalón corto. Valiente. Joder. ¡Venga! Yo voy a mi colega José Miguel, que me ha traído por una ruta rocosa de vértigo, pasando entre ríos. Madre mía. Vamos a acabar bien, ¿eh? Por supuesto. A ver, aquí la pretensión es subir ahí arriba al glaciar. Para eso están estas malditas cadenas, para ayudarnos. Esto es una locura. ¡Una locura! No, ha costado, pero lo hemos logrado. 690 de desnivel máximo positivo, 1 hora y 35 de subida más o menos. Y nada, ya hemos llegado al pico, que es llegar a ver el glaciar. La verdad que no suelo tener vértigo, pero aquí da vértigo. Aquí da un poquito. ¿Tú también? Hoy es el día más feliz de Noruega, el 17 de mayo, que se creó la Constitución. ¿Y tú estás feliz? Mucho. Estamos en una de las zonas más bonitas de Bergen. Sí, ¿no? es como el casco antiguo de la ciudad. Súper, súper bonito. Una diva es valiente, poderosa. Me voy ya. Con esta cara de sueño, te voy a despedir a Yaisha. Ay, qué penita me da. Bueno, nuestro contacto siempre será distante. Ha sido muy chulo todo. Sí. Adiós. Hola. Pero sale Mira, que estoy bajando la música. Nada de Morkol. ¿Qué? No se oye. A brillar Melía, hace grande, ¿qué más da? Eres tonto.
Comien. Comien. Otra, hostia puta. ¿Qué? Qué porrazo que me he dado. Tírate más para adelante, que me mato ahí. Quítamelo ya.